Los, schieß, los, schieß! Beweg di net, beweg di net! Jetzt! Noch emol mit Ninja. Oh. Hey, warum immer Frucht, die was genauso ausschaut wie mei Schädel? Lass mal, Kevin, ich muss mich konzentrieren. Alles leiwand, chill. Der krepiert. Habt ihr's gehört? Was war das? Ja, kenne mer nix mehr machen. Schleiche mer se. Was san dann des für Häusl? Ich glaub, die wollen en Kelch. Can I kick it? Can I kick it? Bist du deppert? Alter, ich muss speiben. Leo, was is passiert? Hat er sich weh da? Alter, siehst du's in meinen Haxen? Pass auf! Des hat also Babyschütt geroden, die was in Kontakt mit einem geheimnisvollen Rotz gekommen sind. Wir sagen lieber Us dazu. Aber egal. Naja, das hört sich einfach nicht so grauslich an. Verstehst du? Sehr leichter, ha? Us. Hört sich geil an, oder? Us.